Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 17 tarík Epril 2024, buidbar. Duniya bórot asé dé tamam Ruáingga bái boináindor muúntu bicí ekkán zoruri dhoóñr musibotor perecanir hóbor. Aijja binná Arkanor thaim 8 bazedé tunólloti Mongdúr uttore Mangala adde Ruáingga dhoóñr elakar mazé Bormar zalem hókumot adde Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagi er dormiyanor mazé aijja 4 din age lótiyaré é elaka hínor mazé zalem terrorist Mog bagi aiyaré military council hókumotor sekké ókkolóre gíri raikkíl ar Ruáinggar fara ókkolór mazé atarafot góli ókkol aiccíl. Aijja binná 8 bazedé tunór mazé mukabela goijjé. Ze mukabelar zoriya ehón ehón Ruáingga ókkol becá-becí begór betor ógiyoi, hás gorí zalem Mog bagi ye ziyánor mazé e hátkana Ruáingga ókkol asé, híyot zai zaiyaré endila ham lagatar gorát asé. Goto hoddin age Búsidongor Ruáingga dong, Sindong, Ulaper mazé goríyaré becá-becí Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félaiyé ar begór betor gorí félaiyé. Héndilla yar baade lótiyaré Mongdúr elakat ai, aijja hoddin lóti zaga zaga dómki diyat asé, aijja híyanoré cúru goijjé. Ar ehóno ehóno Ruáingga dong Mangala elakar mazé mukabela ókkol wát asé, ziínor zoriya Ruáingga dong adde Mangalar manúic feramfurur uzu zaiyaré jan basaibálla hál farai zargói, héndilla odiyo bidiyo ókkol garaunottu Ruáingga ókkolé report diyat asé. Ar ehón ehón laif hálot soledde híino ítara odiyo bidiyo ókkolor mazé duniya bórot asé dé Ruáingga zatire funar zorra borabor bec kom nogoríyaré. Zendila tarár sáñte hálot ókkol soler, hálot híinoré duniya bórot asé dé Ruáinggar muúntu pec gorí der. Mogor bodkismotir sáñte Ruáinggar somajor bútore endilla hodún manúic asé, Arkanot, Bangladecor rifuji kemot ar duniya bórot manúic híine híinoré fitna banai féle, óiyaré noóiya, noóiyaré óiya hoóiyaré afosor mazé endilla ekkán ektelaf toforruka foida gorí de dé, ziyánor zoriya Ruáinggar somajor bútore sóihi háñt zagói, golot báci uçí zagói, yíayo héndilla kessú gorát asé ódode. Yar baade aijja 3 din lóti óiye dé Ruáingga dongor sekkéngoré Mog bagiye etek goríbolla hoóiyaré takriban 200ttú 300 foijjonto Mog bagi gozibil dóri loiyaré hoyekkán farar atarafor mazé aiccíl. Yar baade farar Ruáingga ókkolor report mutabek goto 3 din age Mog bagi Ruáingga dongor sekkamure fouron 2 bazer bútore niyoli zaibolla hoi dómki di baade, sekkamuye dómkire inkar gorí di baade mukabalalla tíyai accíl. E 3 din age lóti toiyari mukabala ibá aijja Ruáingga dongor ar Mangalar mazé goijjé. Ehón endila hálot ógiyoi goi dé, edda hottú zalem Bormar hókumote Mog bagiré marer, ar edda hottú Mog bagiye ziín Ruáinggar freedom fighter ókkol asé héçe atarafor mazé hítararé marer, motolob haré hone marer, endila hálot ógiyoi goi, ziyánor zoriya elakat farat asé dé manúic ókkolólla eto boro musibot ar perecani boni giyé goi, honnúa hoçé giyé ehóno tuwai nofadde asé, yar baade hondila nuksan óiye, iíno pakka gorí manúic farattú niyoli giyé dé hísafe hoi nofaré. Ar cúru cúrur mazé Mog bagiye zedin aiccé hédin lotiyaré manúic ókkolóre dómki diyat aiccíl dé, tuáñra farattú niyoli zogói, añára zaga yíanor mazé larái goríyum, héñtte tuáñralla musibot óibo, tuáñra sóttati zogói hén hoi dómki diyat aiccíl. Aijja híanoré mukammol goijjé. Yar hoddin age Búsidongor lamar hísar mazé Ulape Ruáingga dong Sindongor mazé yó héndila hálot goríyaré takriban bicí bicí manúic ókkolóre begór betor gorí félaiyé. Yar baade ehóno lagatar zaga hínor mazé manúic ókkol zai nofarér, ar zodi giyé dé óile Mog bagiye mari féler, dóri féler, gaib gorí féler, endila hálotor mazé raikké. Ar aijja binná Sarakkúni hoóde híanor mazé ódode héndila larái mukabela óiye buliyaré Búsidongor report mutabek zana giyé. Ar ehónor larái ibá edda hottú Bormar zalem hókumote Mog bagiré marer, ar edda hottú Mog bagiye Ruáingga ókkolóre marer, yar baade ar edda hottú Ruáinggar freedom fighter zetará ehón Arkanor mazé e laráir mazé dunú ducmon loiyaré mukabela gorér, hítara marer. Ehónor hálot endila óigiyoi goi dé, guñça Mongdu Búsidong yián laráir moidan boni giyé goi, honikka basiyaré honikka zaibolla buliyaré sáhara rasta nái. Motolob, ze ze elakat, ze ze fara ókkolor mazé larái mukabela solér, hé elakar fara ókkolot asé dé Ruáingga ókkol mori furi kessú basi asé dé híin arek farat zaiyaré essátolla sáhara logói hoyek gónta baade fara híyanot, elaka híyanot ehón endilla hálotor mazé basiyaré dáibar honó rasta nái. Zalem Mog bagi ehón ekkán torika banaiyé dé, ziyót ziyót mazé e hátkana bec mikká Ruáingga ókkol asé, hoyek farar miliyaré hoyek cót foijjonto manúic asé, híyot híyot zaiyaré Ruáingga ókkoloré zobordosti gireftar gorí, kidnap goríbolla, yar baade maradára goré, ar farat zaiyaré bicí dhoilla dómki ókkol de, manúic ókkole bordac gorí nofarí, ítararé zodi juab diyé dé óile, nozaiyúm, noniyóillum, héndilla hoiyé dé óile, duror mazé larái cúru gorí de, motolob larái cúru goré de, Ruáinggar farar atrafot zaiyaré ítara hókumotor theéramor uzu, gáñthir uzu, átiyar ókkol mare, hétunor mazé hókumote yó hítararé sibi dóre, hétunor mazé Ruáingga ókkol mazóttu dunú dhaáiyor dormiyanor laráir mazé Ruáingga ókkol mori zargói, fúçi zargói, ar begór ói zargói, endilla hálotor mazé asé. Yar baade dusára hóbor óilde aijja biínnar thaimor mazé Mongdur uttor saidottú asé dé Náincongor elakar mazé Murar ottú Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol Ruáinggar fara ókkolor mazé mara cúru diyé. Yar baade aró dómki dedde, añára cek goijjúm, fara fara góre góre aiyaré, thuñsu saran loi hattú ki asé ki nái inor lis diya foribó. Yar baade aró dómki diyé dé, ehón honó farattú zodi héndilla uggúa gulir abas niyóille dé óile fara híyan añára borbad di félaiyum, furai di félaiyum, ar manúic mari félaiyum, en hoiyaré Mog bagiye Ruáingga ókkoloré dómki der. Yar baade goto háilla lotiyaré Bangladecór muhajirin Ruáingga kemottu Ruáinggar kissú zalem koumi gobdar ókkol miliyaré bút loi loi Bormar bordaror hañsar mazé dhiya ókkolot zaiyaré bicí dhoilla guli solasoli hámla ókkol gorér, ar hítara haré maredde, kiyólla maredde, iín beggúlunor hákikot sailé duniyair mazé endilla uggúa nothing, endilla uggúa begairot gulam zati de híanoré duniyair muntu sobut dibálla bóliyaré goto háilla hórkot goijjé de yián kafi. Duniyair tamam historyr mazé háñzi no zaibo yián. Kiyólla nizoré nize gairot wala ar laraibas héndilla sobut goráibolla video goijjé, video mazé endilla hodún hotá hoiyé, endilla hodún hórkot goijjé, ziín duniyair mazé todde honó uggúa insán maincé goríbo, háiwan januar foijjonto no goríbo, héndilla hórkot ehón Ruáingga zatir koumi zalem gobdar ókkole gorér. Ehón Arkanor bútore yó héndilla hórkot ókkol gorér. Goto háilla házoinnar thaimor mazé Mongdur tounor mazé asé dé Hétolla farar mazé sairgúa manúic Hétolla farat foóñiccé, ar manúic ín osinno, héttu duizonottú dari asé, alem hísafe tosowur gorér, ar duizonottú dari nái, mastor hísafe maincé tosowur gorér. Ítara zai mottor hoiyé dé, añára tuáñráre aiccí dé. Añára uggúa bonduk gurufór manúic, aijja 40 bosór lóti Bangladecór mazé así, ar añára híbar torfóttu aiccí dé, ehón Mog bagi loi ar Mog loiyaré añára loi ittifak óiye dé, hítara dec azad goríle, hók faile, añáráre furafuri hók dibo dé híyan tarár loi agreement óiye, hotábattára pakka óiye, híyanolla bóliyaré ehón añáráttu ehón Mog bagiré modot gorá forer, Bormar hókumot loi loçódde héçe, tuáñra añáráre modot goró, añára taráre modot goijjúm. Héen hoi hotábattára hoiyé, aró hoiyé dé, añára fottí fara fara sirún gorí aiyír, tuáñrár yián ahéri fara héen hoiyé. Funoiya buzóiya Ruáingga bábinain beggúnore assalamu alaikum.